Itanguzwa ku mugaragaro ry'ibikorwa vy'urwaruka rw'umuryango utabara imbabare Croix Rouge umwaka w'2025 vyabereye mu gisagara ca Bujumbura. Hakaba hari mw'ihuriro ry'urwaruka ryamaze imisi ibiri, ryahuje urwaruka rwaje ruserukira abandi ruva mu ntara zose z'igihugu. Etienne Ndikuriyo, umuyobozi w'imigenderanire mu muryango utabara imbabare Croix Rouge, akaba yamenyesheje ko muri uwo muryango bifuza ko urwaruka rufasha biboneka mu bijanye no kwegeranya uburyo bukoreshwa n'uwo muryango, eka mbere ubwo buryo ngo bukaba ari bwo bwokoreshwa kugira ngo urwo rwaruka ruronke akazi. Rero gishasha muri uno mwaka nuko umuryango utabara imbabare Croix Rouge ugomba yuko urwaruka ruri muri uwo muryango rufasha biboneka mu bijanye kurondera uburyo bukoreshwa n'umuryango utabara imbabare Croix Rouge, bimwe bita mobilisation des ressources. Kukaba nkako umuryango utabara imbabare Croix Rouge urifuza gukora ibyo ushobora byose kugira ngo wigishe urwaruka kurondera uburyo. Mu gihe ubwo buryo bubonetse, ni uburyo bushobora no gufasha kugira ngo ubwo rwaruka nyene ruronke akazi. Mu gihe urwaruka rutariko rurakora, rushobora kuja mu bintu bitari bike bitari vyiza. Yabasavye kandi kwama bagendera ubuntu. Mugize ubuntu muzoronka abantu, mumaze kuronka abantu muzoheza muronka ibintu. Kuko mu muryango utabara imbabare Croix Rouge murazi yuko dufasha abantu aho nikora, birashika n'ubwo rwaruka nyene rukaba ruri ntaho nikora. Nk'igihe habaye ikizi iki canke ikindi giteye aha canke ahandi, n'urwaruka ntirusigara inyuma. Rero vyiza nuko boba bafise uwo mutima w'ubuntu, hanyuma bakitwararika gufasha mu gihe habaye ibibazo. Iryo huriro rikaba ryabaye irya mbere rihuje urwaruka rwonyene, kuko ngo kare bahora baserukirwa n'abandi.